hanya haiwan ma chingcha party mong party layokha Khumulwng dukmali hati forest somani gana haikaba Joy Krishna Thangmani lamao kaisa BJP Party office nok Swbai Sokurop khlaijago kha hanya hai miani sal 12 tariko kaisa party mong party mani koklaimani tham khlaiye abni yagolo no dini 13 tarik hanya hai BJP Party office Swbai Sokurop layokha oba hano tungkhla laimani belaikino Khumulwng haikoba dukmali hati belaikino wanama singcha kirima singcha angri tonglaikhya tabuk joto tongko songtongnai lukurokno kirima singcha jotono nglaijak